Ayeye vungwenda hi byebyo na mi amukela eka Bota Nation channel ma amukela mina piece of the nation ku rhula ka rixaka okay ha continue na nhenha Maswabemuda aka part 1 a gini aka album number 8 leyi yi nga huma hi 2004 okay mo hi nga heti nkarhi ya ka lembe ra 2005 lani ku nga huma chomi na chomi number 9 lani ku nga nsimu ta vo madzolonga nawumbisi n'wana ntsena chicha nyumisa valala ni kombela ku tlanga risimu ra nyumisa valala nyana. Loko a ku ri ka hip hop ni Maswabemuda a fane a wine award ya Statistics of the year demon lexi xa paka marito wa vona especially aka the first verse aka the first verse u nga u nga hleketi ku xi ta hupa la ka first verse e xi ta ku peka swin'wana u twa swin'wana okay yaleyo a ku ri chomi na chomi number 9 leyi yi nga huma hi 2005 se hi tlulela aka the last album chomi na chomi number 10 leyi yi nga huma hi 2006 lani ku nga na tinsimu to fana na vo xikoxa remix cinca mungoma mfumo wa hina rirhandzu rintshwa na vanghana ni kombela ku tlanga risimu ra vanghana ni ri banyana so loud nyana mi twa leswi mi twa leswi a ni vulavula hi swona ku aka first verse mi nga bayizi ku demon xi ta hupa a xi nga hupi a ku ri a xi maka xo ku ka first verse ya xona loko xi nghena xi nghenile a hi tweni a ni ta ku no hemba mi swi twini or swi twa hi mi ntsena mara na swi tiva ku a swi twi hi mi ntsena lava tivaka e music wa Maswabemuda va swi twa ende va swi tiva yaleyo a ku ri last album loko yi huma hi lembe ra 2006 i lembe leri va nga hi siya emisaveni Hasani Freddy Masingi loyi a tivekaka hi Maswabemuda Matswa Bemuda u ve a ya feature eka ti-album leti landzelaka 5 albums. ta Gezani Thomas Mzamani a feature aka 4 albums ta Mhaka Mhakeni a feature ka 4 albums ta Vimba Mkhwama a feature aka 1 album ya Mzamani wa Jack na sweswi ni na sweswi i le ku tivutiseni ku Mzamani wa Jack i mani n'wina mi swi tivaka ni kombela mi ni hlamula laha hansi ka comment ku Mzamani wa Jack i mani as na endla e research ya mina okay ivi a ya pfuneta ku humesa album ya Exxon Maluleke first album album yo sungula Percy Mfana va ka Magomani na Mayanda Mayanda a swo va obvious na Sandlen Chabalala u ze a a nga va pfuna ku humesa ti-album tin'wani ku le ndzhaku le loko va ha hanya ne ni vula i Masa Bermuda ivi Masa Bermuda u tirhe eka ti-album ta 24 in less than 10 years bravo ah forever legend 24 album in less than 10 years it's too much it's too much na loko okay xin'wana lexi na loko Masa Bermuda vo a yimbelela gospel ne mina ni nge kaneti ni nge ali cause ni na proof ya swona proof hi leswi ku na risimu ra Jerusalem ku na risimu ra Samaria ku na risimu ra hi yena Yehovha ku na risimu ra Nyumisa Valala leri ri nga eka chomi na chomi number 9 yes tinsimu leta 4 ene i nga ri a hi four ntsena tinsimu leta 4 ni ni nga ti hlaya a vulavula hi Xikwembu la se ha swi ku loko munhu a ze a vulavula hi Xikwembu aka track aka risimu ri ze ra hela swi vula ku that track i gospel so a Masa Bermuda a yimbelela gospel hi ndlela ya yena leyi ya Xitsonga sweswo a ni a ni kaneti okay e research ya mina ya namuntlha yi heleli kwala na ta ya mahlweni ni researcher about Masa Bermuda especially aka album number 1 na swi lava ku tiva ku album number 1 ku na tinsimu tihi a yi ri njhani a ku feature-riwe mani ni nga se yi tsema Masa Bermuda vanhu lava a va feature hi xitalo la aka album ta yena hinkwato ku sukela kwele aka vo 1997 or okay wo ni ku 1998 ku ta fika 2006 a ku ri vanhu van'we ku ngo Gezani Thomas Mzamani vo Mhaka Mhakeni cause a ku ri vanhu van'we i vanhu lava a ku ri vanhu van'we ende ni ye ni ya tiva ku Matswa Bermuda a ku ri malume wa mani wa Mayanda so okay ni kombela ku yi tsema ni yi pfala kwala loko na ha endla more research hi this album not album hi Matswa Bermuda ni ta mi tisela swona ni nge mi pfalela handle mo ni pfalela hi risimu ra gospel ni pfala hi risimu ra gospel a ni te Mhaswa Bermuda a yimbelela i gospel ni tlhela ni ku ni and I have proof of that se ni kombela ku pfala hi risimu ra gospel ende nakambe ni kombela ku mi yingisela that first part first verse ya yena mi twa ku demon xa paketela marito xi maka xo ku a xi hupi laha cause wona first verse hi yona vanhu leyi ku ri first verse yi endla yini yi koka vanhu hi rinoko okay a hi yingiseleni the whole song loko wo nghena hi swi swa wena aka first verse vanhu va nge yingiseli va to ba next so bye bye ni kombela mi nga rivali ku subscribe eka Bossa Nation channel aka this channel na hina hi ta fixa. 1 million ku fana na tin'wana ti channel kwala aka YouTube na mi rhandza peace love and happiness mvayini Samaria a hi tweni first verse sharp. Botana Channel na mi rhandza mi nga rivali ku subscribe sharp.